Nyob zoo ib tsoom saib na, thaum no kuv tuaj txog ntawm ntug kev no. Ntawm no, thaum no twb yuav tsaus ntuj lawm tab sis nag hmo cua thiab nag hlob heev tshuab tej ntoo no yaj thiab qaug ntswj tag li no na. Tus ntawm no yog tus ntoo loj tshaj thiab siab siab li no, cua twb muab tshuab lov na, nej saib na. Ntoo loj tag npaum no cua twb muab tshuab lov na. Tej xyoob tej ntoo tej no cua muab tshuab qaug thiab yaj ub yaj no ntswj tag li na, nej saib na. Nej saib na, ntawm tej no cua tshuab ntoo, nplooj ntoos tej ntxeev ub ntxeev no dawb paug li no thiab ntoo yaj ntswj ub ntswj no qaug ub qaug no tag na. Tom no kuj qaug ntau kawg tab sis cov ntoo ntawd thaiv na, qaug ntswj ub ntswj no tag li. Tim no yog ib lub hav ntoo tab sis nag hmo cua loj mas cua muab tshuab lov ib nrab thiab ntswj ub ntswj no qaug ub qaug no tag li no na, ntxhov ub ntxhov no tag lub hav ntoo no na. Thaij rau nej saib los li no xwb. Es thaum no nag los loj txog tim no thiab ces kuv tau mus thiab na. Puas tab tuaj mas nag tsis tau los ntag, thaum no kuv rov los no ces nag ho ntuj dub los loj xob los nthe ceev kawg na. Thaij li no rau nej saib xwb, kuv yuav tau mus na, yuav mus tom nroog. Hnub no tuaj ib hnub no mus lawm 160 kais kilomev na. Es kuv yuav tau mus rov tom nroog thiab. Hnub tuaj saib hauj lwm rau tsheb dawb av no los tuaj kwv tij Hmoob tsis nyob tsev thiab uas lub caij no yog lub caij ntuj nag kwv tij Hmoob tsis tau npaj siab ua na. Thaij li no rau nej saib xwb, mam nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na, kuv yuav tau mus na. Sib ntsib dua na.